Ih zanc naaiv yiem qorngv yie Iu-Mienh oc. Ih zanc naaiv 7 โมง lengh aqv, lamh 8 โมง aqv. Fu'jueiv mingh โรงเรียน nzengc aqv. Yie daaih ndeic, daaih gaeqv gieh, gaeqv fanh-ziu, aengx baeng cong oc. Naaiv mbuo mingh gaeqv gieh naaic, gieh ninh mbung oix zuqc dangh jienv maetv. I yiemc. Dangh jienv maetv i yiemc. Mingh gaeqv gieh ndaangc, gaeqv liuz gieh liuz, aengx gaeqv cong, gaeqv fanh-ziu. Yie lunh mbuoqc daaih gaeqv dapv naaiv. Bungx jienv. Hnyangx wuov mangc yie mingh gaeqv gieh. Naaiv jiez siqv dorn oc. Hnangv nor. Faix nyei hov, naaiv. Nyungc gieh naaiv, nyungc gieh naaiv ninh mbuo heuc มะเขือม่วง lengh naaiv oc. Liuz mbuo zuqc gaeqv paaix hnoi, gorngv gaeqv hnoi nor hlo mingh, ninh gox mingh janx mv nongc aqv. Ih zanc mv nzong gieh naaiv gaeqv ziangx aqv, dangh mbuo mingh baeng cong. Baeng cong ziangx oc. Naaiv gieh siqv, ih hnoi gaeqv duqv i mbuoqc daaih, liuz mbuo aengx mingh gaeqv gieh junh oc. Nyungc naaiv gipv junh, มะเขือเจ้าพระยา nor wuov. Mv baac gaeqv ziangx jiex aqv. Jiex siqv duqv i mbuoqc, jiex baeqc, jiex junh, jiex junh duqv ndaam mbuoqc, aengx caux cong. Mbuo nzuonx mingh hitv dangh kuonx ndaangc, hitv dangh aengx daaih gaeqv fanh ziu, mbiungc. Hnangv janx duih mbiungc nor, gorngv duih mbiungc nor, dangh mbuo daaih gaeqv fanh ziu. Mv aax, mbuo daaih gaeqv fanh ziu oc. Gaeqv duqv ndaam tongx.